Kajem se, Bože, rad svojih grijeha, jer nema u meni ni sreće, ni smijeha. Sagriješih mnogo i sad mi je žao, za oprost grijeha svoj život bih dao. Molim te, Bože, ti pogledaj na me, pa reci da ima još nade i za me. O premili Isuse, ja sam ti pao, da ustanem s tobom, ja čvrsto bi stao. Tvoja je žrtva, moj je spas, spas je za mene i za sve nas. Ti si moj život i ljubav i nada, to što sad imam, što treba mi sada. Ne ljuti se, Bože, što nejak sam ja, nek ljubav me tvoja dotakne do dna. Iščupaj mi iz duše sav gnjev, svo zlo, pa čist pred tobom da kleknem na tlo. Čeznem da duša mi postane čista, da s vjerom i s ljubavlju dočekam Krista.